everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video টো আৰম্ভ কৰাৰ আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class এ main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব ৰাইট সো আমাৰ Career Class এ এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ পেপাৰস per set 4 খনকৈ পেপাৰ থাকিব ৰাইট আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব ৰাইট সো আপোনালোকে কেনেকে টেষ্ট সিৰিজটো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে means guidance এটাও লৈ আনা হৈছে সো সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 ক্লাसेस ডেইলি থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো এভেইল কৰিব পাৰে আৰু এটা কম্বোত প্যাকেজ লৈ আনা হৈছে যত টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ গাইডেন্সও আপোনালোকে পাব for 15000 ৰাইট আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে বাট মই এথিক্স বা ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনস এনেকুৱা কিছুমান ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্ট লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টস খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজি আমাৰ ডিসকাশন সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে ইকোনমিক টাইমছৰ পৰা SCO ডিফেন্স মিনিষ্টাৰ্স মিটিং এটা ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয় মেইনছ পাৰ্সপেক্টিভ আমি যদি চাও GS পেপাৰ 2 regional groupings বা GS paper 3 security terrorism এইবিলাক ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা টপিক ব্লক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে অলৰাইট আৰু যেহেতু UPSC প্ৰিলিমছও আহি আছে সো SCO ৰিলেটেড হয়তো কিছুমান প্ৰিলিম স্পেসিফিক প্ৰশ্নও খুদি দিব পাৰে অলৰাইট সো ফাৰ্স্ট আমি কাৰেন্ট কনটেক্সট বুজিম India recently participated in the Shanghai Cooperation Organization defense minister meeting which was held in Astana Kazakhstan right so এতিয়া এই আৰ্টিকেলটো জয়তে আমি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম Shanghai Cooperation Organization নো হয় কি ৰাইট কি কি ইম্পৰ্টেন্স কৰিহেনে আমাৰ ভাৰতৰ কাৰণে ইত্যাদি অলৰাইট সো ফাৰ্স্ট বুজিম Shanghai Cooperation Organization so is a SCO it was established on June 15 2001 right কোড হৈছিলে Shanghai নামৰ জায়গাটোকাত হৈছিলে এখানে Shanghai Cooperation Organization হল People's Republic of China alright আৰু হে সময়ছত ফাউন্ডিং মেম্বাৰস যদি আমি চাও Republic of Kazakhstan আছিলে People's Republic of China আছিলে Kyrgyz Republic আছিলে Russian Federation আছিলে Republic of Tajikistan আছিলে আৰু Republic of Uzbekistan so ইয়াৰ পৰা আমি গম পাইছো যে ভাৰত ফাউন্ডিং মেম্বাৰ নাছিলে ৰাইট so India is not one of the founding members of SCO 2017 ত হে ফুল ফ্লেজড মেম্বাৰশিপৰ দখল পাইছিলে অলৰাইট আৰু যদি SCO ভিতৰত আমি যদি অফিশিয়াল ল্যাঙ্গুৱেজৰ কথা চাও সো ৰাছিয়ান এণ্ড চাইনিজ আৰ দ্য অফিশিয়াল ল্যাঙ্গুৱেজ অফ SCO ঠিক আছে এটো মনত থৈ দিব আৰু ষ্টেন্ডিং বডি যদি আমি চাও সেক্ৰেটাৰিয়েটটো কোড লোকেট হৈ আছে বেইজিঙত আৰু এটা আছে যে এক্সিকিউটিভ কমিটি অন ৰিজনাল এন্টি টেৰৰিষ্ট ষ্ট্ৰাকচাৰ যেটো আমি ৰেটস বুলিও কওঁ ৰাইট সো এটো লোকেট হৈ আছে কোড টাশকেণ্ডত সো ইট ইজ ইম্পৰ্টেন্ট আমি যেতিয়া টেৰৰিষ্ট কেনেকে আমি এড্ৰেছ কৰিব পাৰো গ্লোবালি বা আমাৰ ইউৰেশিয়ান এৰিয়াত বা সেন্ট্ৰাল এছিয়াৰ ক্ষেত্ৰত তেতিয়া আমি এই SCO ৰেটছৰ কথাও মেনশন কৰিব পাৰিম ৰাইট সো ইট ইজ ইম্পৰ্টেন্ট সো আজিৰ দিনত যদি আমি মেম্বাৰ ষ্টেট চাম ভাৰত আছে সো ৰিপাব্লিক অফ ইণ্ডিয়া ইছলামিক ৰিপাব্লিক অফ ইৰাণ কাজাকিস্তান চাইনা কিৰগিজ তাৰপিছত পাকিস্তান ৰাছিয়ান ফেডাৰেশন there's a Republic of Tajikistan and Republic of Uzbekistan alright so these are the members of SCO right so enike dialogue partners who ase guest attendance thake aru observer states ko dia hoy right so ekhini thake এটা যদি আমি objective of SCO চাব যাও যে কি কিনো objectives সমূহ আছে so to strengthen mutual trust friendship and good neighbor lines between the member states right so these are one of the objectives of SCO that is to encourage effective cooperation between member states right he member states of effective cooperation in different spheres be like
politics hawk, trade hawk, economy, science, technology, culture, education, energy, transport, tourism, environmental protection, etc. দেখিছে সো কিমানখিনি স্পেয়াৰ্ছত গোটেই ইফেক্টিভ কোঅপাৰেশ্যন দাঙি ধৰিব এই SCO প্লেটফৰ্মে লগতে টু জইনলি এনশ্যোৰ এণ্ড মেইনটেইন পিচ সিকিউৰিটি ষ্টেবিলিটি ইন দ্য ৰিজন ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু আমি ক'ত ইউজ কৰিব পাৰোঁ সে ফৰ এক্সাম্পল এতিয়া তালিবানে আফগানিস্তানৰ গোটেই ডমিনেণ্ট কৰি লৈছে ৰাইট So এই ক্ষেত্ৰত আমি ভাৰতে কি স্টেপস লব লাগে so we can say that আমি SCO সহায় লৈ অকমান সহযোগিতা আগবঢ়াব লাগে ৰাইট কোঅপাৰেশ্যন আনি যাতে হে এৰিয়াটো আমি ষ্টেবিলাইজ কৰিব পাৰো ৰাইট পিচ যাতে আকৌ ঘূৰাই আনিব পাৰো আৰু যিহেতু তাত ৰেটছৰ কথাও মেনশন আছে so গোটেইখিনি কথা আমি তাত ধুনীয়াকৈ দাঙি ধৰিব পাৰো right so logote to promote a new democratic fair and rational international political and economic international order so these are the important objectives of SCO all right এটা ভাৰত আৰু SCO যদি সম্বন্ধ আমি চাও so India has been actively participating in SCO and providing substantial support to various mechanisms in the forum right আৰু তাৰ পিছত আমি দেখিছো full fledged member state কিতাপ গ্ৰহণ কৰিছিলে 2017ত right so এটো মনত ৰাখিব যেতিয়া ইন্ডিয়া আৰু SCO কথা হুদে তেতিয়া আপোনালোকে এইখিনি কথাও দাঙি ধৰিব লাগিব যে ভাৰত কেতিয়াৰ পৰা full fledged member হিচাপে হৈছে right so India is focusing on initiating proposal for mutual benefit of SCO member states observer and dialogue partners and SCO offers India the chance to safeguard advance and showcase its geostrategic and geo-economic pursuit in the Central Asian and South Asian region ঠিক আছে so Central Asian হুমা বলে হে access এটা দিছে SCO right ইয়াত যদি আমি ভালকে কোঅপাৰেট কৰিব পাৰো right so member countries or যিখিনি ইন্টারেস্ট হকল তাতো যদি আমি অকন মাতিব পাৰো তেতিয়া আমাৰ যেটো দখল থাকিব হে অঞ্চলটো হেটো অকন স্ট্ৰেংথেন কৰা যাব right so we can use SCO as ladder also তাৰপিছত India used the SCO as a platform to secure its northern border from Pakistan state sponsored terrorism very important দেখিছে so কেনেকে আমি SCO প্ল্যাটফৰ্মৰ সহায় লৈছো all right লগতে India's demand for Afghan led very important যেতিয়া Afghanistan related কিবা যদি প্ৰশ্ন হুদে right international relations ক্ষেত্ৰত যে ভাৰতে কি ষ্টেণ্ড লৈছে so এটো খুব পাওয়াৰফুল এটা স্টেটমেন্ট দিছিলে আমাৰ ভাৰতে যে Afghan led Afghan owned and Afghan control hobo lage peace process received the support from all SCO Central Asian members in Russia right so bahut khini praise butolibola hokhom hoisile jita India a statement to disle je Afghan led Afghan owned and Afghan control so enoka apnaloke conclusion to substantiate koi dibo pare right so the agreements on counter-terrorism, security, cooperation and defense between India and Central Asian Republic further demonstrate the significant progress made by New Delhi through the SCO, right? Very important. Logote, the Chinese BRI projects, apologe to hunise, Belt and Road Initiative of China, right? So have created a debt crisis and violated the sovereignty and integrity of SCO countries. So to overcome China-Pakistan axis, New Delhi invested in Chabahar Port and the 7,200 kilometer long international North-South Transport Corridor, INTC, right? So very important. So এইখিনি অকমান balance কৰিবলে কাৰণ আমি দেখিছো China আৰু Pakistanৰ যেটো access to বহুত বেছি বাহি গৈছে they are all weather friends kind of হৈ গৈছে right so কালিনে পৰখি দেখিছো China weapons ইত্যাদিও পাকিস্তানক গটাইছে হয়নে so হে ক্ষেত্ৰত যদি বেছিকে growing friendship to jodi bahi thake India or Pakistan so he ক্ষেত্ৰত balance আনাৰ অকন অসুবিধা হ'ব so হে ব্ল্যাক balance কৰিবলে SCO platform সহায় লৈ ভাৰতে কি কৈছে চাবাহাৰ পোৰ্ট লৈ নিছে লগতে এই যেটো INSTC হেয়া হৈছে International North-South Transport Corridor. So, ইতিয়া ভাৰতৰ পৰা ৰাছিয়ালে যাবলে বহুত ধুনীয়া এটা বাট কৰি দিয়া হ'ব ৰাইট আগতে যিমান দূৰ যাব লগা হৈছিল ইতিয়া তেনেকে নহয় আমি মিডল ইষ্ট বা এই সেন্ট্রাল এশিয়ান কান্ট্রিজ থ্ৰুদি আমি ৰাছিয়া পাবগে পাৰিম ৰাইট so হিটো এটা অল্টাৰনেট ৰুট হৈ পৰিব so এইবিলাকে কি কৰিছে এইখিনি ব্যালেন্স আউট কৰিছে ৰাইট so this connectivity initiative led by New Delhi are consultative transparent and economical and reliable right so ইমানখিনি development hoise logote eta ataitকৈ বেছি important so in the year 2023 bharote presidency loisile of SCO আৰু তা যথেষ্টখিনি important developments homo anile so hekhini ami janato বহুত important হয়তো এই বছৰ মেইনছত খুদি দিব পাৰে
right? So promotion of new areas of development. So India took strong stance to promote new areas of development, including startups and innovation. Traditional medicine, very important. So traditional medicine related বহুত প্ৰশ্ন সুধি থাকে। So আমি এইখিনি কথাও ক'ব পাৰিম যে regional grouping লৈ কেনেকে আমাৰ ভাৰতে traditional medicine আৰু enhance boost কৰিব বিচাৰিছে, right? So এনেকে কি হ'ব, আমাৰ soft power এটা enhance হ'ব। There's a digital inclusion, there's a youth empowerment, and shared Buddhist heritage among the SCO members. Very important, right? So কি হৈছিলে আমাৰ নিউ দিল্লীত আপোনালোকে নিশ্চয় জানে এটা বুদ্ধিষ্ট কনক্লেভ এটা পাতিছিলে। সো তাত যিমানখিনি SCO মেম্বাৰ্ছ আছে তেওঁলোকত এটা shared heritage-ৰ এষ্টাব্লিছমেণ্ট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিলে, right? So তেনেকৈ যেতিয়া আমাৰ সফট পাৱাৰ আৰু এনহেন্স হৈছে, সো আমি এইখিনি কথা definitely mention কৰিব পাৰোঁ, স্পেচিয়েলি shared Buddhist heritage among most SCO member states, alright? লগতে establishment of new mechanisms কঢ়িয়াই আনিলে। So India established 2 new mechanisms during its presidency, very important. প্ৰথমটো হৈছে স্পেচিয়েল ৱৰ্কিং গ্ৰুপ অন ষ্টাৰ্টআপছ এণ্ড ইনোভেশ্যন। চ' ষ্টাৰ্টআপছ ইক'চিষ্টেমৰ কথা যদি কিবা প্ৰশ্ন সোধে তেতিয়া আমি এইখিনি কথাও ক'ব পাৰিম যে SCO সহায় লৈ আমাৰ ভাৰতে স্পেচিয়েল ৱৰ্কিং গ্ৰুপৰ এষ্টাব্লিছমেণ্ট কৰিছে। লগতে এক্সপাৰ্ট ৱৰ্কিং গ্ৰুপ অন ট্ৰেডিশ্যনেল মেডিচিন দেখিছে। চ' আমাৰ ট্ৰেডিশ্যনেল মেডিচিনটো বুষ্ট আপ কৰাত কিমানখিনি চেষ্টা কৰি আছে। চ' দিছ ডেমনষ্ট্ৰেট নিউ দিল্লী ডেডিকেশ্যন টু কণ্ট্ৰিবিউটিং টু ৰিজনেল ইকনমিক এণ্ড ছ'চিয়েল ট্ৰান্সফৰ্মেশ্যন, right? So এইখিনি মনত ৰাখিব কি কি ডেভেলপমেণ্ট হৈছে আৰু আটাইতকৈ সিগনিফিকেন্ট হেয়া হৈছে এডপশ্যন অফ সিকিউৰ থিম। এইটো পৰাপক্ষত মনত ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিব, ইজিও হয় টু মেমৰাইজ ইট। সো সামিট এডপ্টেড দ্য সিকিউৰ থিম, right? Secure SCO, where S represents security of citizens, E stands for economic development for all, C connecting the region, U uniting the people, R respect for sovereignty and integrity, and E stands for environmental protection, right? So is secure theme to adopt kora hoisile, dekhise? So bharote nijor hi SCO presidency dwara kiman khini initiatives loi anise, right? So it is very important. So যদিও আমি দেখিছো ভাৰতে SCO প্লেটফৰ্মখন নিজৰ কাৰণে বহুত ধুনীয়াকৈ লেভাৰেজ কৰিছে লগতে SCO মেম্বাৰ্ছৰ কাৰণে, কিন্তু there are certain challenges as well. সো আমি এই চেলেঞ্জেছ সমূহকো চাব লাগিব। যেনে ধৰক টেনশ্যনছ উইথ পাকিস্তান, যিহেতু তাত পাকিস্তান আছে আৰু আমি জানো যে পাকিস্তান ইজ দ্য ব্ৰিডিং গ্ৰাউণ্ড অফ টেৰৰিজিম, ৰাইট? সো ইণ্ডাষ্ট্ৰী লেভেলত টেৰৰিজিম তেওঁলোকে প্ৰডিউচ কৰে বুলি কৈ আছে S জয়শংকৰ ডাঙৰীয়াই। সো এই ক্ষেত্ৰত ইণ্ডিয়া লং ষ্টেণ্ডিং টেনশ্যন উইথ পাকিস্তান so can hinder collaboration and cooperation within the organization, particularly on security related issues, right? হেতু এটা ইস্যু হৈ পৰিছে। তাৰপিছত আমি দেখিছোঁ ডাইভাৰ্জেণ্ট প্ৰায়ৰিটিজ। চ' SCO মেম্বাৰ্ছ যিমানখিনি আছে এটা শ্বেয়াৰ্ড কমন গ'ল নাই, চবৰে এজেণ্ডাজ বেলেগ, চবৰে প্ৰায়ৰিটিজ বেলেগ বেলেগ, ৰাইট? চ' মেম্বাৰ ষ্টেটছ অফ SCO have diverse geopolitical interests and priorities which can sometimes lead to disagreement and challenges in consensus building on various issues, right? So এনেকুৱা ধৰণৰ ইস্যুজ আছে। লগতে সিকিউৰিটি কনচাৰ্নছটো আছে। সো ইণ্ডিয়াৰ সিকিউৰিটি কনচাৰ্নছ পাৰ্টিকুলাৰলি ৰিলেটেড টু টেৰৰিজিম এণ্ড ক্ৰছ বৰ্ডাৰ থ্ৰেটছ যদি আমি চাওঁ ইনডাইৰেক্টলি পাকিস্তানৰ কথাই কোৱা হৈছে, ৰাইট? মে নট অলৱেজ এলাইন উইথ দ্য প্ৰায়ৰিটিজ অফ আদাৰ SCO মেম্বাৰ্ছ। ইয়াত যদি আমি কিবা কথা ক'বলৈও যাওঁ আকৌ চাইনা আৰু যিহেতু পাকিস্তান একদম লং ষ্টেণ্ডিং অল ৱেডাৰ ফ্ৰেণ্ডছ হয়, ৰাইট? চ' সেই ক্ষেত্ৰত হয়তো আমাৰ ভিউ পইণ্টটো তেওঁলোকে ৰক্ষা নকৰিবও পাৰে, ৰাইট? চ' এনেকুৱা ধৰণৰ ইস্যুজ আহি পৰিছে। তাৰপিছত ইকনমিক ডিছপেৰিটিজটো আছেই যে চাওক ইকনমিক ডিছপেৰিটিজ এমং SCO মেম্বাৰ ষ্টেটছ কেন ক্ৰিয়েট চেলেঞ্জিং ইন প্ৰমোটিং ইকনমিক কোঅপাৰেশ্যন এণ্ড ইণ্টিগ্ৰেশ্যন উইথ দ্য ৰিজন, ৰাইট? পাৰ্টিকুলাৰলি ফৰ ইণ্ডিয়া। চ' এই ক্ষেত্ৰতো এটা চেলেঞ্জেছ আহি পৰিছে। চ' তাৰপিছত বায়'লেটাৰেল কনফ্লিক্টটো আছে। চ' ইণ্ডিয়াছ বায়'লেটাৰেল কনফ্লিক্ট উইথ চাৰ্টেন SCO মেম্বাৰ ষ্টেটছ যেনে ধৰক চাইনাৰ লগত আমাৰ বাৰে বাৰে আমি দেখিছোঁ বৰ্ডাৰ ৰিলেটেড ডিছপিউট হৈ আছে, ৰাইট? তাৰপিছত ইট কেন ইম্পেক্ট ইটছ এবিলিটি টু ফুল্লি এংগেজ এণ্ড কোঅপাৰেট উইদিন দ্য অৰ্গেনাইজেশ্যন এস্পেচিয়েলি অন চেঞ্চিটিভ ইছ্যুজ, ৰাইট? লগতে আমি দেখিছোঁ ইউক্ৰেইন ৰাছিয়ান ৱাৰ হোৱাৰ কাৰণে SCO মেম্বাৰ্ছৰ ভিতৰতে কনফ্লিক্ট আহি গৈছে, ৰাইট? চ' কাক কোনে ছাপৰ্ট কৰিব তেনেকুৱাও ইছ্যু আহি পৰিছে। চ' এইখিনি চেলেঞ্জেছসমূহ হৈছে। আৰু আটাইতকৈ ডাঙৰ কথা লিমিটেড ইনফ্লুৱেঞ্চ, কাৰণ আমি দেখিছোঁ SCO যোন মেম্বাৰ আছে চাইনা আৰু ৰাছিয়া অলৰেডি তেওঁলোকৰ ডমিনেঞ্চ বহুত বঢ়াই ল'লে, ইনফ্লুৱেঞ্চ বহুত ষ্ট্ৰেণ্ডেন কৰি ল'লে, ৰাইট? চ' ডেছপাইট বিং এ মেজৰ ৰিজনেল পাৱাৰ, যদিও আমাৰ ভাৰত পপুলেশ্যন ৱাইজ বা আমাৰ ষ্ট্ৰেটেজিকেলিয়ে হওক বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, চ' ইট মে
face challenges in asserting its influence within SCO given the dominance of other member states like China and Russia, right? So these are some of the challenges. So India needs to be carefully sailing through all this challenge, right? So based on this topic, at a main specific prashno agbahai dia hoise, discuss the key initiative undertaken by India during its presidency of the Shanghai Cooperation Organization in the year 2023 and analyze the impact of this development on India's strategic interest in the Eurasian region. It is 15 marks of question within 250 words. Aploke practice koi sabo pare, right? So enoka dhonor prashno kintu hudar bahut khini probability ase, all right? Moving forward, our next topic to lua hoise the Assam Tribune opera interconnected realities of a sustainable future. Khub dhuniya ta article hoy aru joti ami bhalke buji lom se article tut ki kotha koise ami gom pam joa bosor APSC to similar tone of eta question dia hoisile hetu moi attach koi dim. All right, so ekhini ami buji lom. So current context to yat koa hoise the escalation of the climate crisis and environmental degradation coupled with inadequate planning dekhise and adaptation strategy has led to increase in catastrophes and casualty. So yar folot atait koi besi bhar kune koriaise women hokole. So gender inequality exacerbates the unequal impact of this crisis, particularly affecting women due to systematic discrimination and traditional roles. So ei gute khini ami bujim je keneke women hokole atait ko besi bhukta bhugi hoy, right? So first sound gender disparities in disaster. So mohila hokole bahut khini gender disparities face kore during the disaster. First of all, barriers to evacuation. So ji hokol mohila hokol teoloke caregiving hoi thake, right? Nijo hontan thakibo pare, biddho matri pitri thakibo pare. So he khetrot women often primary caregivers face challenges evacuating due to caregiving responsibility. Eta assume responsibilities eta thake je nai moi hotok bosabo leibo tar pisothe mu kotha bhabe, right? Hetu ahiye pore baru. He khetrot ami dekiso women hokole bahut khini disparities pai. So social expectation lead women to prioritize other safety over their own during disaster dekhise. So enoka ta barriers to evacuation ahi pore. So interconnected challenges ahi pore. So intersectional factors like race and class compound with women's vulnerability during disaster, right? So hokolo onsolot nohoy kintu ama bharato kisuman onsolot itiao race class loi bahut khini sai thake, right? Heblak itiao bahut besi matter kore. So jodi kunba bhal elite class of women ejoni fosi ase aro on the other hand jodi kunba dukhia ba raise joti class teoloke jo nimno manor hoy titia manuhe ki kore teolokok bosabolo jikhini local manu thake hekhini okoman disparity kora jen dekha poa jay, right? Discriminate kora jen dekha poa jay. So enoka mohila hokolor aru besi vulnerable hoi thake, right? So disaster exacerbate gender based violence and mental health issues among women, right? So ami dekhisu gender based violence hoy, all right? Aru ataitke dekhisu important kotha je restricted ability to recover, right? Kyo? Because limited economic resources ase. So women especially from marginalized communities lack financial resources due to gender wage gaps and unequal property ownership rights. This hinders their ability to rebuild after disaster. Bahut important dekhise. So ataitko besi bhukta bhugi kun hoy poise mohila hokol, right? That's a diminished decision making authority. So jihetu patriarchal role thake, right? Decision making ot kita democratic way mohila hakole nijo viewpoints blak rakhiboi nore kisuman jagat. So traditional gender roles relegate women to subordinate position, limiting their involvement in post disaster recovery efforts. They face barriers in accessing aid and influencing rebuilding plans, right? So ekhini important karon saw women hakolo bahut khini needs thake, right? Hoto sanitary needs thake ba komba jodi period jotu ase bahut khini important kotha hi pore. He khetro jodi bhal top levelot mohila hakole nai je ekhini decide koribole o ekhiniu kinu need thakibo pare. So teolokok jita evacuate koribo kora hoy ba disaster jita teolokok pa ami সহায় কৰিবলৈ যাও ৰিলিফ দিবলৈ যাও হেখিনি এৰিয়া সোৱাই নহয়, right? আৰু তেওঁলোকক যেতিয়া ৰিবিল্ড কৰে ঘৰ এখন ভাঙি তহস নহস হৈ গ'ল হেখিনি আকৌ ৰিবিল্ড কৰোঁতে তেওঁলোকৰ যিখিনি প্ৰয়োজনীয় বস্তু থাকে হেখিনি সোৱাই নহয়, right? বহুত বেছি অসুবিধা ফেস কৰে। লগতে লেক অফ পলিটিক্যাল পাৰ্টিসিপেশন তো আছে যেটো মই কৈছো women limited participation in politics further worsens their vulnerability during disaster recovery, right? So women centric agenda to luai nohoy je teolok ki provision hobo pare, right?
So without representation in governance, they struggle to advocate their needs and influence resource allocation. Very important. So এই ক্ষেত্ৰত আমি যেহেতু দেখিছো 106 amendment লৈ আনি মহিলাসকলক political representation কৰা হৈছে, right? So এই ক্ষেত্ৰতো এটো positive দিশত গৈছে, সেইখিনি কথা আমি measuresত ক'ব পাৰো. Alright, so আমি দেখিছো ইমানখিনি gender disparities হৈ আছে during disaster, right? ইয়াতকো অধিক হয়, but কেটামান আমি ইয়াত দাঙি ধৰিছো যিখিনি এই editorialটোত মেনশন কৰিছে. Alright, so কিয় ইমান চ্যালেঞ্জ আহি পৰিছে in promoting equality? প্ৰথম কথা হ'ল powerful interest, right? So আমি গুটেখিনি একত্ৰিত কৰি কিনি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰো. So যিখিনি fossil dependent elites আছে, right? Who benefit from the current fossil fuel driven economy maintain disparities through political influence and corruption, right? So jodi potokke ami fossil fuel pa atri belekole gusi jaw, so tita ki hobo, tita june he fossil fuel pa ita business koi teloke just building their fortunes hekhini naikia hoi jabo, right? So telokor he poisar bolere ki kore politically influence kore je na itiai nohoy, right? Aru corruption kori meli, so tar bharakhar kune pai ase, mohila hakole pai ase. Enoka nohoy je amar যে আমি একেবাৰে কৰিবই নোৱাৰো, আমি আতৰি যাবই নোৱাৰো, আমি পাৰো যদি আমাৰ এটা প্ৰপাৰ উইল থাকে, ৰাইট? কিন্তু উইলটো নাথাকে বিকজ পলিটিক্যাল ইনফ্লুয়েন্স আহি পৰে, ৰাইট? ফ্ৰম দ্য ফসিল ডিপেন্ডেন্ট ইলিটস যোনে গোটেই এটা সাম্ৰাজ্য গঠন কৰি আছে, ৰাইট? তেওঁলোকে গোটেইখিনি ম্যানিপুলেট কৰি লয়, লবি কিছুমান বনাই লয়. So these powerful interests lobby against efforts to transition to sustainable alternatives as it threaten their wealth and influence. So আমি যদি মিডল ইষ্টৰ কিছুমান দেশ চাওঁ, তেওঁলোক কিমান wealthy হৈ আছে only because তেওঁলোকে oil export কৰে, right? আৰু irony is that তেওঁলোকে climate related কিছুমান ডাঙৰ conference তেওঁলোকে hold কৰিছে, right? So এইখিনি বহুতখিনি এজেন্ডা আহি পৰে, এইবিলাক কথা আমি এছেটো লিখিব পাৰো, but that is the hard truth, right? So their influence hinders initiative aimed at addressing environmental issues and promoting equality, right? So এইটো এটা ইস্যু আছে. দ্বিতীয়তে meritocratic myth. So এটা myth আছে যে যোন ডিজার্ভ কৰিছে, যোনে কষ্ট কৰিছে, তেওঁলোকে হে আসলতে ইমানখিনি ফরচুন গুটাই আছে, right? So the meritocratic myth perpetuates the belief that social distinction are a result of intrinsic difference in efforts and aptitude, right? So যেহেতু আমি গম পাইছো elites আছে, right? worldৰ 10% populationৰ ওচৰতে গুটে worldৰ 90% wealth বোৰ আছে বুলি কলেও ভুল নহব, right? আমাৰ ভাৰততে আমি দেখিছো যে টপ 1% গুটে কিমানখিনি wealth হোল্ড কৰে, right? So এই ক্ষেত্ৰত কোৱা হৈছে যে যোনে ইমান ডাঙৰ fortunes of wealth ক্যাৰি কৰি আছে হেতু তেওঁলোকৰ মেৰিটত তেওঁলোকে পাইছে, right? So হেখিনি এটা ইস্যু আছে. So this belief undermines efforts of egalitarian policies by suggesting that disparities in wealth and status are justified and natural, right? কিছুমান মানুহৰ একেনকা ধৰণৰ perception আছে. So যদি আমি আসল দিখত যাও, ground reality jodi sa ami dekhim je there are systematic barriers such as discrimination, unequal access to opportunities contribute significantly to inequality, challenging the notion of meritocracy. Je meritot he ami iman dur ahisu tenoka nohoy, kisuman ahe he gute trap or pa bhangi neusi eta nijor kane eta empire গঠন কৰে কিছুমানে, but আমি more or less যদি ভালকে চাও আমি দেখিম যে এই যে যোনে wealthy families সকল, right? mostly কাৰণ তেওঁলোকৰ হে access to আছে, right? হে কানহে তেওঁলোকে ইমানখিনি wealth বুটলিবলৈ সক্ষম হৈছে. লগতে trickle down economics. So trickle down economics poses that wealth generated by wealthy benefits the rest of the population through increased investment and job creation. So however, this notion is flawed as it often leads to overconsumption, right? This is overconsumption and environmental degradation without significantly benefiting the broader population, right? So ekhini kotha ami dekhiso je is a gender equality anat ba ami jodi poisa khetrotu chao equality anat ekhini ekhini asole challenges roi ase, right? So we need to reimagine economics and sustainability. Very important yet kisuman ami terms pam hekhini kintu apnaloke essay to use kobo pare. So economic expansion historically viewed as raising living standards, right? Agote ami jitia bhabisu je economic expand hoise tar mane ki living standard bahut beshi rise hoise, but aji dinot ami jodi modern understanding ot sao, so it recognize finite resource
and the need to curtail excessive consumption, right? So আমাৰ ওচৰত এতিয়া ৰিসোৰ্স বিলাক নাইকিয়া হৈ আহিছে ওয়াটাৰ চাব বা যিমানখিনি এনাৰ্জি ক্ষেত্ৰতে হওক ফসিল ফুয়েল নাইকিয়া হৈ আহিছে ৰাইট গোটেই ৰিসোৰ্সেস বিলাক এতিয়া কম হৈ আহি আছে আৰু আমাৰ পপুলেশ্যন ইমান বৃদ্ধি পাই গৈছে 8 বিলিয়ন আমি হিট কৰিছো right so we need to make a informed decision আৰু আমাৰ যিটো কনজাম্পশন হ'ব লাগিব হেখিনি বহুত ইনফৰ্মড হ'ব লাগিব মাইন্ডফুল কনজাম্পশন কৰিব লাগে আৰু সেই দিখত আপোনালোকে দেখিছে লাইফ মিশনৰ কথা অলৰাইট আৰু ইম্পৰ্টেন্ট এটা টাৰ্ম যেটো পালো হে আছে স্ট্যাটাস কনজাম্পশন বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিছে সো আজি দিনত সোশ্যাল মিডিয়া কি কৈছে স্ট্যাটাস কনজাম্পশন বহুত বৃদ্ধি কৰাইছে সো স্ট্যাটাস কনজাম্পশন ইজ unequal societies contributes to status anxiety and debt undermining the well-being despite economic growth very important so আজি কোনবা যদি লুই ভিটনৰ ব্যাগ এটা লৈছে ৰাইট তেওঁ হয়তো বহুত ভাল আৰ্ন কৰি আছে সে ফৰ এক্সাম্পল 1 লাখ তেওঁ আৰ্ন কৰি আছে পাৰ মান্থ ফৰ এক্সাম্পল কৈছো on the other hand কোনবা হয়তো 40k earn কৰি আছে সো এতিয়া কোনবা এজনে যেতিয়া লুই ভিটনৰ ব্যাগটো ললে ৰাইট আৰু ইয়াতে কি হয় সোশ্যাল এনজাইটি এটা আহি পৰিলে স্ট্যাটাস এনজাইটি এটা আহি পৰিলে ও আমকে ললে মো দেখাব লাগে যে I also have that capacity to take a Louis Vuitton bag সো তেতিয়া কি হয় যদিও ইমান সামৰ্থ্য নাছিলে ধাৰ ধুৰ কৰি হলো এটা লুই ভিটনৰ ব্যাগ লৈ his status to down boast কৰিলে যে I am also capable of taking that right so হেতুৱে হৈ আছে এতিয়া social media আমকক দেখি এটো কৰি গৈছে so status consumption বহুত বেছি বৃদ্ধি পাইছে right so এইখিনি কথাও আমি এসেট দাঙি ধৰিব পাৰো alright so we need a sustainable development advocated by the Brundtland Commission very important so তেওঁ কি কৈছিলে sustainable তেওঁৰ মতে emphasizing meeting present needs without compromising future generations so আজি আমি যদি গুটে তলৰ গ্ৰাউন্ড ওয়াটাৰ উডং কৰি দিও আজি যদি আমি সব গছ গছনি কাটি হেক কৰি দিও ফিউচাৰ জেনাৰেচনৰ কাৰণে নথঙে হেতু কেনেকুৱা ধৰণৰ কনজাম্পশন হ'ব ৰাইট সো হেতু আমি সাস্টেইনেবল ডেভেলপমেন্ট কৰিব লাগিব সো নেক্সট জেনাৰেচনৰ কাৰণেও ৰক্ষা কৰিব লাগিব আৰু লগতে কাৰেন্ট নিডস খিনিও আমি ফুলফিল কৰিব লাগিব ঠিক আছে সো মাইন্ডফুল কনজাম্পশন হ'ব লাগিব অলৰাইট So, he khetto gender equality and sustainability kotha koa hoise. So, closing the gender gap is essential for strengthening women's resilience in the face of climate-related disaster. Very important, right? So, mohila hokolor etu bahut important hoy je তেওঁলোকৰ যিমানখিনি needs থাকে হেখিনি আমি এড্ৰেছ কৰিব লাগিব right so women centric আমি disaster খিনিও চাব লাগিব right logote international cooperation and increased funding are necessary to address structural inequality with gender equality receiving insufficient attention in the aid allocation very important so ek khetto to address kora bahut important logote prioritizing gender equality in developmental plan is crucial for building just inclusive and sustainable society right so ekhini kotha jani thoi dibo ite initiatives ki ana hoise এনেকা যদি চাও গ্লোবাল ইনিশিয়েটিভস কিসমান আনা হৈছে যেনেকে Shanghai framework for disaster risk reduction very important so yet advocate kora hoise for integrating gender equality into disaster risk reduction policies globally so ami ekhini kotha kobo paru Shanghai framework kotha jot mok দুই এদিনৰ আগতো কৈছো ৰাইট যত যদি আমি $1 ইনভেস্ট কৰো ইন ডিজাস্টাৰ সো ইট উইল সেভ আপ টু $7 ইন দা ফিউচাৰ যেতিয়া ডিজাস্টাৰটো হয় So logote United Nations Office for Disaster Risk Reduction so UNDRR so it works on gender responsive disaster risk reduction strategies worldwide very important a proshnotu kintu hudisile APSC so hetu moi attach koi dim logote Women International Network for Disaster Risk Reduction yat ki kora hoise a global network promoting women leadership in disaster risk reduction so ekhini global initiative loa hoise logote joti ami bharatot chao India kenokwa dhonor initiative anise so National Disaster Management Authority it focuses on including gender perspective in disaster management policies and training right দ্বিতীয়তে National Institute of Disaster Management so yat ki kora hoise conduct research and training on gender and disaster management supporting gender inclusive approaches aru kisman state level initiative ana hoise for example Kerala right so Kerala ki hoi korise they have guidelines and training program for integrating gender perspective into disaster management plans so these are some of the initiative that has a roll out for the gender inclusive disaster management alright so ekhini kotha jani thoto bhal so sao a proshno to hudisile APSC joa bosor GS paper 3
right? So what is gender responsive disaster risk reduction? What are the barriers that prevent gender mainstreaming in disaster risk reduction? Give some examples of overcoming these barriers. Very important. So joa bosor hudise ei bosor jodi similar tone to kiba proshno hude, I guess ei jiman khini ami discuss kolu ei editorial to joyote tar pora apunake likhibo paribo. Thik ase? So moving forward, our next topic to loa hoise the Hindu pra green taxonomy, important topic hoy. So ya pra hoyto prelims o hudi dibo pare, but ami passing reference to use koibo parom green taxonomy kotha, right? So current context to hoise the RBI and Finance Ministry could take inspiration from developing world, especially Asian region, where a layered green taxonomy as a living document keeps getting updated with sectoral views of possible sustainable trajectories. Important hoy. So ইয়াৰ পৰা আমি জানিব লাগিব যে green taxonomy নো হয় কি. All right? So a green taxonomy is a framework for defining what can be called environmentally sustainable investment. Very important. Right? So it is a classification system that defines which economic activities and assets are green or environmentally sustainable. Right? So a green taxonomy gutekhini classify koribo je kunkhini activities green hoy, environmentally sustainable hoy, right? Gutekhini teloke dorkhabo. So green taxonomy as a useful instrument, and they have several complementary purpose. Jene dhorok taxonomies help preventing greenwashing, right? Ekhini ami buti greenwashing no hoy ki. Taxonomies help investors make informed investment decisions and channel investment towards sustainable or green economic activities and assets. So jitia ama sustainable development or khetrot ba green economic khetrot kiba proshno hude ami ekhini kotha kobo parim. Right? So common features of taxonomy inclusion of goals. Generally they incorporate goals of climatic mitigation and adaptation, right? So ekita hoise goals jot teloke incorporate kore. Logote kisuman taxonomy ki kore include environmental objective as well, like biodiversity conservation, thik ase. Aru joti ami sao what are the criteria for green activities, ami dekhim ji bilake contribute kore to environmental objectives. So to be considered green, an activity must substantially contribute to at least one environmental objective, right? Logote do no significant harm principle use kora hoise, ekhini important. So activities should not harm other environmental objectives. Aru logote social safeguard ana hoise, compliance with human rights is often included as a social safeguard, right? Aru logote some taxonomy while define what is green, right? Kunkhini asole activities green not pore. Aru and others such as the recently launched Indonesian taxonomy or proposed Singaporean taxonomy use traffic light approach. So yat bibhinno dhonor teloke classify koi dia hoise green, amber or red. Kunkhini activity green hoy, kunkhini activity amber ot pore aru kunkhini red ot pore je extremely harmful for the environment, right? So teneke teloke categorize koi dise. So tenoka bostu ami adopt koibo parom. All right? It is jehetu ami patisu greenwashing or kotha etu ki hoy? So it is the process of conveying a false impression or misleading information about how a company products are environmentally sound, right? So kobat koa hoise pura vegan use kora hoise, say suppose gosor pra agaror pra he product to ibonwa hoise, but actually they are making it from animals fat, right? So tenoga black greenwashing kora hoy. So greenwashing involves making an unsubstantiated claim to deceive consumers, right? Consumers okar oh etu bahut green hoy, environmentally sustainable hoy, etu moi lom, kintu actually teloke misa kotha koi kini manohok manipulate koise, right? Teloke actually environment or hani kori he product to bonaise. So into believing that companies' products are environmentally friendly or have greater positive environmental impact than they actually do, right? So in addition, greenwashing may occur when a company attempts to emphasize sustainable aspects of a product to overshadow its involvement in environmentally damaging practices, right? So titia teloke conceal koribolo enoka dhonor kisman agenda loi ane, right? So this is all about greenwashing. Ita green taxonomy hohai loi ebla greenwashing blakok ami outburst koibo parim, right? Itiar pora apunaloke amar videos buror PDF homor lab koibo paribo amar career class or WhatsApp channel tut goi. Aru WhatsApp channel tu logot joito hobole ei video tu tolot jitu description box ase tate ta link provide kora hoise. He link tut click koile amar logot apunalok joito hobo paribo aru tate exam related bibhinno dhonor PDFs homo avail koibo paribo.
ঠিক আছে অলৰাইট সো এইখিনিয়ে আছিলে আজি আমাৰ টপিকসমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিচিয়েল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডবেক বা কিবা ডাউট থাকে আমাক কমেন্ট সেকশনত দিবলৈ নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই